Halo, halo. Dobra. Witam was, kochani. Witam was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj będziemy iść we nowy szpil, czyli we Hogwarts Legacy. Cześć, Tymek. Możesz, Tymek, napisać Yellow, hehe. Witam was bardzo serdecznie. Już dajemy na całe dziedzictwo Hogwartu. Jedziemy ze szpilem. Witam serdecznie. Cześć, Tymek. Cześć, tu Wiro. Hej, Kaszana Fredkowska. Witam was bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj zaczynamy właśnie nowy szpil. Mam nadzieję, że też aktywnie będziecie ze mną się bawić przy tym, bo będę was pytał, do jakiego chcemy pójść, do jakiej szkoły. Nie napiszę, nie jestem w Nostrii, ogólnie mało mnie nie wiedzieć, ale znowu się zawiodłem. Aha, rozumiem. Ale to przynajmniej powiem tak, jest Yellow, dzisiaj weszło Yellow, to mam nadzieję, że chociaż trochę, Tymek, poprawi ci to humor. Dobra, no widzicie, dowolny przycisk. No i teraz tak, bo już, znaczy tutaj zrobiłem tą postać, po prostu, dlatego, no wiem, że to jest takie, no ale widać go, nie? Żeby zobaczyć, czy gra działa, więc co, robimy nową postać, tak? Szukasz kursu języka japońskiego? O, ciekawie, no. To fajnie, to super, jak chcesz się rozwijać, jeśli chodzi o językowo, bardzo fajnie. No co, nową postać zrobimy, ale teraz tak, to zrobimy tego hopa, że tak powiem. Albo zrobimy nową postać, czekajcie. Usuniemy, tak. I zrobimy nową postać. Dobra. Graj z modami. Bo to możemy z modami grać, jak chcesz. Wpisz w Google atuty domu Hogwartu, jak widzowie to zobaczą, niech wtedy na kiecie wybiorą. Z nową postacią, dobra. Ty tak robiłeś, aha, okej. To czekajcie. To sekundkę, zmienię jeszcze. Dobra, i to jest tak. A tu ty co zyskujesz niezależnie od wyboru? Bo to jest tak, Gryffindor to jest odwaga, męstwo, pokój wspólny w wierze, nawiązujący do tradycji. Hufflepuff lojalność, ciężka praca, pokój wspólnoty przy kuchni z przytulnym klimatem. Ravenclaw mądrość, inteligencja. Ja to nawet wam pokażę. Mądrość, inteligencja, pokój wspólny z widokiem na jezioro związany z łamigłówkami. Może łamigłówki weźmiemy. I Slytherin, ambitność, spryt, pokój wspólny pod jeziorem z tajemniczym klimatem. Każdy dostaje dostęp do własnych strojów, odkrywa historię domu i jego członków, przez zadanie dla Hufflepuffu od Nymfandy Tonks. Łamigłówki, tak? Czyli zabierzemy Ravenclaw. No to weźmiemy, bo najrzadziej jest chyba Hufflepuff wybierany, ale to możemy wziąć Ravenclaw. Ale zrobię ankietę. Czekajcie, ja już. Po prysznicu. A co, o jest, rzeczywiście źle wyglądam. Dobra, to już jedziemy, moi drodzy. Patrzymy. Runa, o Jezus Maria, ten tu. Ten włos dałoby się ogarnąć, to strasznie to wygląda. Mogę mieć takie fryzy wywalone. Tak, najrzadziej Hufflepuff, tak. Sami swoi. No ale i tak, ale szpetnie, ale ja wiem, ale i tak szpetnie tak wyglądał. Teraz zrobimy ankietę, moi drodzy, już robię ankietę. Idziemy.
Właśnie tworzę ankietę, do jakiego domu my pójdziemy. Do domu dziecka. Nie dam tej opcji. A mógłbym. Dobra, ankieta poszła. Między Hufflepuff a Ravenclaw, no. Chyba po twoim szpilu sam odpalę HG, ale też inny dom niż... Ale jako inny dom niż Gryffindor i ten, który wybierasz. Ale właśnie chciałem wybrać inny dom, który ty jesteś. Żebyś też miał jakąś inną, wiesz... inną perspektywę. Więc ankieta leci, proszę wziąć udział. A, i to jest dzisiejszy przedostatni odcinek Yellow. Nowa postać, dobra. Dobra, jakoś robimy ją jakoś dziwnie, czy... Mamy przyjemność w momencie, że ci sam żeśmy do szkoły magii i ciulnięcia Hogwart jako ucznia 5 roku. Fajnie, nie? Że teraz do 5 klasy rozpoczynasz. Rok szkolny rozpoczyna się 1 września pamiętnego roku. Jak zapewne ci wiadomo... Kurde, mnie już te szlagi jasne trafiają. Nie, ja idę do Golocza, pójdę do Golocza. Jak pewnie wiesz, papier o restrykcjach wobec niepełnoletnich tych heks zakazuje używania magii bez nich i jak masz poniżej 17 lat poza placem szkoły. Ale czasami jest taki czas, kaj ministerstwo, kaj wierch może ci powiedzieć, ja możesz ciepać Avada Kedavrum, ale profesor Eleazar Fick mógł podróżą z Londynu do zamku w celu wzięcia udziału w uczcie rozpoczynającej semestr ceremonii przydziały. Z wyrażami szacunku Matylda Wesley. Cześć Rewest! Pozdrowiam dziodu 1. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Oma drugo. Dobra. Czekajcie, ale widać, nie? Czy przesunąć kamerę? Widać, bo to jest tylko, tu ma ten. Tu ma mucha, które wybieramy, bo jeszcze się będziemy tym bawić. Może takiego? Czy jakiegoś fest przewalonego, bo jeszcze będziemy zmieniać mu ten wygląd. Że bez nasynka, nie? To jest Hogwart w XIX wieku, ja, z tego co pamiętam, ja. Znaczy ja teraz odpaliłem dopiero ten. Więc jaki był hejt na tą... Wiecie jaki był hejt na tą grę? No słyszałem, ale ja właśnie czekałem na tą grę. Dobra, to wezmę... A to jest Frela w ogóle, czy Hop? Nie, to jest Frela, bo ma Clyde. Dobra, kurde, fajnie synek wygląda. To jest synek. Dobra, wezmę tego w muszce, bo ja lubię mucha. Po House reglach nie ma. Dobra, idziemy dalej. Ja się chwilę tu przesunę. Dobra, żebyście widzieli. Zaraz tam wrócę, ale żebyście widzieli łeb. Albo nie, albo się tu dom. Tu się na razie dom, ale zaraz zmienimy. Weź męski zwis prawie jak House regla. No prawie ja. Dobra, wezmę takiego. Pójdźcie jak Heban wezmemy go. Nie no. Jest albinos? Nie ma albinosa. A taki, pójdźcie takie czerwonego go domy, choby żar bez 3 dni. Nie, to już jest ten, ale czekaj, on to jest taki czerwony, choby żar 3 dni. Bryle. Dajemy mu bryle? Epny ryj. Dajemy mu bryle czy nie? Dej, dobra, to domy takie, żeby były w miarę zbliżone do moich. Bo okrągłe to będzie zbyt Harry Potterowo. Ja, dobra, dzięki. Jakiś głupi fryz spróbujemy. O!
fajno szopa! Nie, coś głupszego szukamy. Okiem takim, ni. Łysy to nie. Z takimi dreadami, jaki szpetny. Wodecki, no ale to zrobimy Wodeckiego, co? Takie dready jest mo. Takie kudły kręcone. Takie jak ja mam. Nie, ja jestem za tym. Wiesiek. Ej, właśnie, albo Wieśka. Robimy z niego Wiedźmina? Co? Ej. O. Rób, dobra. Przekonałeś mnie, a ciekawe chcę zobaczyć jak się... Nie, o, takie, dobra, takie będą. Czekaj, jak? Dobra, ale to nie, czekaj, to Wiedźmin był z kucykiem, nie? Wiedźmin był z kucykiem, ja? Kręcę jak u Heda od wyboru do koloru. Blizny możemy mieć. Ja wiem, ale to później. To zaraz będą blizny. Ale to takie, nie? Takie. Robimy go na wieśka. Bo to nie wiem, inne kudły by chyba nie pasowały. Nie, to jest... Albo takie. Ale on nie miał tego warkocza, nie? Okej. To jest jakiś ślepy Kaj, może na wieśkowi Ferodowie. No wiem, ja pamiętam, ale taki jak mysz pilomy. Jak on wygląda, Szkoda, na przykład w FIFA, nie, 2009 to można było mu tak wyłupić oczy. To rewelacyjnie wyglądało. O, dobra, to taki zrobimy. Blizny damy mu. Takie damy mu, nie? Chyba będzie dobre. Mogę tylko... No to damy te. Co? No bo... No albo taka przy oku, żeby było bardziej widać. Może przy oku, żeby było bardziej widać. Może tak to zrobimy. Następnie... Dobra, kolor watchu. On miał żółte, nie? Takie kocie żółte. Piwne. Fioletowe, ej. Fajne, fioletowe można zrobić. Takie będą, dobre. Eugeny kocie, no wiem właśnie, ale nie ma tu kocich. To mu takie domy. Kurde, jakie brwi miał Geralt, no to ich akurat nie kukał za bardzo. Zrobimy... Bez brwi zrobimy. Monobrew. Bo taki ścięty. Siwe gęste. Czekajcie, ale bo tu czarne. Siwe gęste, to takie. Zrób mu oczy po matce. O Jezus Maria! To wirot jest okropny. Dobra, ale walnimy tak. I am indeed a student, but I could very well be. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Chyba damy pierwszy głos. To możemy ton zmienić. That was quite something. Jaki dziwny, albo taki fez niski. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. I am indeed. It was wonderful. I'm eager to get to. That was quite something. Czemu okropny? Taki fez A wysoki. few. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this. Niski, ja wiem, on miał fez niski, no That to was quite something. damy niski. Spore wyzwania, chyba normalne damy, co? Bo zawsze dajemy przed najtrudniejszy, a jeszcze nie grałem w tą grę, więc chyba normalne walniemy, co? Czy chcecie trudny, ale kurde, nie, czy nie. Tymek, ty musisz powiedzieć, jak tu wygląda poziom trudności.
Normalnie dowej. Dobra, dobra, dzięki. Czekajcie, jest herbatka, to rychtuję. To ma normalne imię. Nazwijmy go jakoś Wiesiek, albo... Czekaj, dobra, to już się mogę tu przedstawić. Tak, jest git, dobra. Grałem na normalnym, ale walka z bossem jest inna niż w normalnych grach. Do tego... Dobra, ale jak go nazwiemy? Może Geralt i będzie nazwisko z Rivi. Kurde, albo wiecie, albo jakieś głupie Fretuś z Rivi. O, jak fajnie, albo wiecie, jakieś głupie coś sranie na czekanie, coś takiego. Sranie na czekanie.pl. Fretuś z Rivi, ale Fretuś to jest takie, wiecie... Właśnie jak chcemy grać, czy my chcemy źle grać, czy jakieś decyzje, ja nie wiem, bo to będę szył na bieżąco. Jakieś jeszcze pomysły na nazwę tej postaci? Oprócz Fretuś z Rivi, no chyba, że chcecie Fretuś z Rivi. Bo tu Geralt albo... Andrzej. Nie, Zbyszek. Nie, Zbyszek jest dla wąsza. Zbyszek jest zarezerwowany dla wąsza. Zbyszek. Jak chcesz mieć awadę umieć, to musisz dobre dialogi wybrać. O Jezus Maria. Ale to musimy pogadać, czy my chcemy to w ogóle, czy my chcemy awadę. Ravenclaw, wybierzemy Ravenclaw. A właśnie, bo tak się skończyła ankieta. Ravenclaw. Tak? Ravenclaw wygrał. Tak, wszyscy na Ravenclaw dali. Teraz, ale nie przeczytałem tej ankiety. Sraka nazwa, no nie. Krucza sraka. Nie, to może zrobimy... Geralt Fred gra. Tak może zrobić, tak... Tak... Wiecie, tak casualowe, tak bezpiecznie, tak sam... Albo Gerwazy, nie Gerwazy. Dobra, to damy Geralt Fred gra, jedziemy. To może, dobra, to jedziemy tak. To co, ale robimy ta Avada Kedavra Gertruda, no wyglądać Gertruda. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. O, ja znam taką koleżankę, dobra, nieważne. You get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me all the time. Czekaj, to zaraz. Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. Jezu, no zdówce. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Nie rób smaka na popcorn. Zaraz zrobię ankietę na Avadę.
Portkey Games. Widzę już dymy na czacie. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Czysty brytol. He is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? No zobaczymy, czemu się od pewnego roku. She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly. To keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Ja myślę, że tak skoczy i nie będzie, i już koniec. Nie ma jak przyjazna gra o czarodziejach. Magiczne ogeny. Ja bym też nazwał go Ragnarok. Jak wyjść do pieca były 2 razy, no i git. The key! Give me your hand! Akio to było, że do przywoływania. Co mi tak świeci? Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Misio, dokładnie misio. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Gdzie on sobie to wsadził? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Świstoklik to jest... No. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Jak ktoś nie oglądał Harry Pottera, to nie wie. Tu będę tłumaczyć. Ja oglądałem i znam dosyć dobrze I Harry'ego feel Pottera, better, więc... sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why.
Klucz z pierwszego filmu. A, no. Ja mam straszną ochotę tutaj zamiast hipogryfa zamienić na Shreka, żebyśmy na Shreku latali. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and... To ja mam do wyboru Half-Value Slytherin. I'd like to have a No look to jak around. chcesz. Absolutely, sir. Good. Let's see Co mi if się we can tak- find a path, however faded it may be. Mind your step. O, teraz biega. Where do you suppose your... Charakterystyczny akcent. No Brytole, Brytole. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Co on robi? A powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Patrzcie to. Bloody hell. Dokładnie. Castle was built by and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Pójdź za dziadem. No idę. Path down below. This A- way. Ale wiecie, to jest znowu te God of War przewrót w przód, to tak samo będzie z tym. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were Powiedz coś o Avada Kedavra? No dobra, masz powiedzieć. on the center. Excellent. Użyj sobie kamery, wybrać aktywowany cel. Aha. Nie zawsze są na hit high. No ja słyszałem, że Drentfota jest chyba najlepsza. To możemy się Drentfotą bawić. That was a bit rougher than I'd expected. Chwila, bo zrobię kolejną ankietę. e, Już robię ankietę. Ja napiszę, co to jest w ogóle. Dobra, jest ankieta. Lepiej zabrać blisko i wtedy użyć po cichu, no. Dobra, jest ankieta. Ja wracam do gry. Your one worked in
Thank you, sir. Ah, up there. A, to jest też takie białe jak... Nie, że to jest autonamierzanie. O, sztupiemy. Mamy krzynia. Mamy trochę kasy. Dobra, to autonamierzenie wkurzało czasami. Aha, okej, dobra, dobra. We're close now. It's just ahead. Może ktoś musiał zagłośniać bez 50/50. Jeszcze się nie skończyła. Reparo! To ty dałeś ni. Nie, ja nie. Ja jeszcze nie, nic nie dałem. No to no dokładnie. No to chyba nie damy, no. Będziemy grać, ograniczymy się trochę. Redka, zagłosuj jeszcze w ankiecie, proszę, jakbyś mogła. Bo chcemy wiedzieć. Ale zasięg tej różdżki jest niesamowity, wam powiem. No. To od razu mówię, nie rób questów z 2 ziomkami ze Slytherynu. Why Dobra. would someone have built this here? Chyba, że to miała być mocno trudniejsza rozgrywka. Dobra. Portkey led us here for a reason. Let's have a look around. No, muszę zobaczyć jak... I jest na tak! Dobra, jakie są konsekwencje tego, że to będzie że będziemy używać tego? Anything that seems out of place. Następnego bossa i tak nie zadziała. No dobra, no to robimy, okej. I na zakończenie kwestie. No dobra, to ja sobie potem zobaczę, jakie są konsekwencje tego i wtedy też to zrobisz. No ale na razie daję się na ja. Będę przełożony z tobą. Professor, this statue. This may have been his home. Ja chyba wiem, kto to jest. Nie wiem czemu, ale mi to strasznie. Będę z jednym z domów trafić do Azkabanu. To idziemy do Azkabanu. No bo zobaczymy, no wy poprowadzicie też to. But what could it be blocking? What's this? No jedziemy, no nie wiem. It's a thing. Selfie i ja przenosimy się stykiem na osobny klif. Po tych Highlandach musimy zbadać tajemnicze ruiny, których tak podejrzewamy, jeśli Sotek miał zadanie nas tam zabrać. Stone here. And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Dobra, nie, to już było. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Siemano, Mianek. Taktycznie lot. Nawet Henryk gra 3 stopy, dokładnie. Siemano. Tu coś się... Tam ktoś śpi.
Jak ładnie, kulturalnie tutaj. To jest goblin. Dobra, już piszę Goblin Barkier. It can't be. Wiedźmin. Just a moment. Dzielnicę Ravenclaw weźmiemy. Jeszcze nie wybrałem. Na serce Godryka. Dobra, patrzymy, co się dzieje. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. I presume. Precisely. Grove Street for Life. The Dokładnie. key. Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. Gramy jako niby Wiedźminem, jak ktoś tutaj. After you. Nie pomijamy tego, my kukamy całe. O, dziękuję, Riderix. Siemano, Riderix. Riderix. Keep your 5 hands zł. inside the car. Padła wypłata, If you więc don't masz. wish to lose. PS21 gram. Dziękuję bardzo serdecznie, Lizor. Jesteś tu na wierchu. Dziękuję bardzo, Lizor. How many vaults are there? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main Dziękuję bardzo, Lizor, pozdrawiam. the newest. Our private entrances Muszę gra wazdy, ale w świecie Harry'ego Pottera. Dokładnie, dokładnie. uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. Tak, tak. It's a security measure. Tak było w Insygnii Śmierci. Before, have you heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Mecz Harry Potter w świecie Wiedźmina, Harry Potter by nie przeżył. Dokładnie. Ale muszę zwiększyć że się pokazuje Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Wiedźmin jedzie, mówi, to miejsce mocy. Gnój miał kod na nieśmiertelność Bokamol, dokładnie. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Ciekawy, mamy tutaj ciekawy lore, ciekawe. Here we are. Zresztą byłem ciekawy, jak oni Zurich zjeżdżają na wierzch. Wjeżdżają już. Podczas przeszukiwania ruin zamków w szkockich Highlandach ukazał nam się dziwny portal z poświatu. Aha, to już było, dobra. Goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Nie no, ale ta siostra Rona. Dokładnie. Jakie wy porównania jej robicie. Ostateczny argument, dokładnie. Thank you for your help. Ale myśmy chyba ustalili, że my Tris bierzemy, nie?
Nie mogę wyciągnąć tej. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. Czyli magiczny kaganek musi wyciągnąć teraz. See what we're missing, shall we? Ja będę miał mega bekę z tego. Soj róż... Aha. O Jezus Maria. Aha, dobra, ta spację muszę naciskać. Dobra, już kapuję. Twoja młota to będzie płotka, dokładnie. Zarobiście. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Grałem parę godzin i się odbiłeś na Switchu, ale tu mówisz o Wieśka, ja? A, tak jak w pierwszym Harry Potterze. A, na R jest. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. Ja to If what zmienię. you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Nie, o Legacy, aha. No dokładnie, dokładnie. Płotka 2001. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. Teraz powiem wam widz właśnie o 2001. Say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Kurde, taki Slender by teraz wyskoczył, czajcie? Taki crossovery. Ale to by była szalona gra, by szpilał fest. Ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Ale Tymek, pamiętaj, proszę nie spoilerować. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Aha, dobra, dobrze. Ale ja nie wiem, wiesz, ja w to nie gram, więc ja nie wiem. Fine. Spoko, okej, dzięki. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's position's... To jest jak z szachów ten. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Zbywa zaklęcie zasilające różdżkę Lumo. Zostało ono automatycznie dodane do twojego zestawu zaklęć. Aha, dobra, okej. A, i to ono jeden. Lumos! Well done. Now the reflection's turning towards me. It does follow the light. Co tu się odwala? To są ci rycerze jak z Hogwartu, co skakali z góry. Protego! Descendo. Levioso. Deposo.
Aha, ja muszę... Ja muszę ochronić. Dobra, ja muszę patrzeć co to jest na lewo. A, dostałem. Stay close! Denfota ma... Wiesz, no masz 4 porty zaklęcia, w każdym możesz mieć przypomnę po 4 zaklęcia. Dobra, dzięki. Ale było z tym, z Harrym Potterem, było to, że mówią, skąd macie miotły? Professor! Professor Fig! Tato, tata drakona nam dał. No fajnie, ale skąd macie miotły? Dobra, wracamy do gry. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. A, to dobra. Jak liście w tym samuraj, gry z samurajem. Jak to się nazywało? Zapomniałem teraz, bo lecę za tym. Wiecie co, jakbyś chciał grać w Quidditcha, to niestety nie ta gra. Dobra, tam jakoś nie będę płakał. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Jak wam się na razie podoba gra, powiedzcie. Protego! Lumos. Lumos. Bo się... Aha. A, Revelio. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. I neutralize the statues with their reflections. Geralt Freddy gra, fajnie to brzmi. Wytrzymaj kłop o danym protokół użyj drętwoty. To tak zrobiłem. O Jezus Maria. O nie, ale nie widzę. A, on automatycznie rzuca ten drętwotę. Aha, dobra, ten znak tutaj na tym to jest, że mnie atakuje ktoś. Dobra, już się kapłem. Lumos. Dobra. Quidditch jest i podobno... aha, jest osobno, IRL. Dobra, okej. Dziękuję. To nie jest ten zwierciadło Eind Eidhar. Kurde, to mi przypomina trochę Piaski Czasu, nie? Klimatem. No i God of War, takie połączenie, fest. Ciekawe. Felix Felicis? To może jest? Nie wiem, ja teraz tak strzelam.
Presja czasu, książę do piachu, dokładnie. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin Myśl o świecie, no. for viewing memories. I wonder... Czyli bym to wypił teraz, a nie to wlał tam. Ja bym sobie jakieś głupoty ty robił. Follow my lead. Musisz teraz tam wsadzić głowę. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Manę nie grzybową. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in there. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. Brutalna gra jest. Patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.
Co on robi? Napisy wyprzedzają ten, ale to... Are you all right? No boy, you're not ready. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. Nie wiem. Those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Że się spóźnił. A słuchaj, zeżerał goblina. No to co, prolog mamy? Naukę mamy? To jademy. A, wiecie jaki jest śląski tytuł tego? Jest Erbnięcie Hogwartu. Portkey Games. Erbnięcie Hogwartu. Erbnąć to jest odziedziczyć na przykład coś. Dupno Rajza. Podtytuł. Jakie głupie. Jakie głupie. O, tam się drzewa zarenderowały jeszcze. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Ładowaj moje klajdy, ty. I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Nie. Nie otwieraj tego, te! Ale ja jak jeszcze w haźlu nie był. Phineas Nigellus Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. Czysty brytyjski akcent. Lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Przestań. Pierwsze, co by Wiesiek powiedział. Pocałuj mnie w żyć, panie Eredin. Harry, co ty tam robisz? Przecież ty siebie jeszcze się nie urodziłeś. We've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Taki bardziej okrągły stół, nie? Mają. To mi ta brudnomycka dajesz na łeb. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student.
And what you learn in Jak na 5 tak staro wygląda. for challenges Już ma 300 lat przecież. classroom as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of. What is it? Odwaga, ciekawość, lojalność, ambicja. Ambicja to był ten. Odwaga to był Gryffindor. Chyba lojalność, nie? To był Ravenclaw. Mądrość, inteligencja. Czy mamy coś takiego? Nie mamy. To ciekawość. A, by ciekawostki. No. I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability Właśnie, to reflect nie połączyłem tego. clearly on that which puzzles others. Hades. Ready mind, quick to learn. Nie mogę z tego brytyjskiego akcentu. Ravenclaw. Tyle przecież twój wybór poczytany do domu. Dobra impreza z inteligencji, to nie dla mnie, ale bieremy. Tak jak zagłosowaliście, idziemy do Ravenclaw. Jej! You belong in Ravenclaw. Brawo, i teraz idziesz do tych małych dzieci i siedzisz z nimi przy stole. Zasłania troszkę. Aha, przepraszam. Dobra, to zrobię. Ale to zaraz, dobra? Sorry. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. A, to tak rozwiązali, że nie ma Quidditcha. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Jezu, jaki pierun, zołza pieruńsko. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Do pokoju wspólnego. Ha! Jak jestem głupi. Czekajcie, jak nie będzie scenki, to wtedy. Student to begin as a fifth year might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Tu ciulo, nie będzie wiedział i śpi w Antryju. Who lives Zawrzyj kojo. The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Właśnie tak chciałem odpowiedzieć. Well done. Zajmij kojo. Go on in and get some sleep. You have a big Grypsujesz czy nie? I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. To jest... Kurde, ale to długo jest ten wstęp. Ja sobie licznik strania, żeby zniknął. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Już strania nie ma. Że nie poszedłem do Haźla. Lumos.
Chyba na shifcie się biega. A, lustra nie ogarnęli. Znaczy, albo specjalnie jest to zrobione. Kurde, ale fajne to. Mi się podoba ta gra. Nie, proszę, ja dziękuję za informację. I suppose some introductions are in order. Just have to wait for the right moment. A, czyli dobra, to muszę dojść. No i na tym zakończymy dzisiejszą grę. Będziemy tylko kręcić tym globusem. Dobra, czekaj, musimy się iść przedstawić. Deep breath. No, nasz proktolog. Would you like to take a look? Nasz proktolog, ja. Czajcie, ja bych tu fez zmienił. Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the No stars. nie, chciałem kichnąć, ale nie dał rady. So, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Ja przez ten akcent mam wrażenie, że on mi zaraz powie, jak wybudować w dom w 3 dni. Ja coś czuję, że będę miał mega beka z tej gry. Gwiazdy są fajne. Astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. Nie, bo moja lubi gwiazdy dlatego. A ja jestem największą. For all 50 you will be enthralled with the tower. Sorry, dzisiaj jestem głupi, tylko dzisiaj. Telescope can show you things you never dreamed Zakołaś się w wieży, a nie, ja tam wolę hetmanem coś się bardziej poruszać. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. O, skręcasz coś, dobra, nieważne. Dobra, no. That's not right either. Nie wiem, co się robi na drugim tym, no ale dobra. Te apfelcy mogę zażreć. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Wyciebnij to bez okno. Golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Ale szczerze, Thank you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. może i tak. A, to tak. He did teach me a few things before term, but that's all I can tell you. Well, I Oglądałem hope you Fantastyczne will Zwierzęta, welcome tak. Wiggenweld. You've lots to catch up on. W Paryżu, nie, dobra, nie, tutaj. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Raven. Pulchoni to jest Hufflepuffu, no właśnie. Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Mogę je mieć, super. Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encouraged Profesor Garlic. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Dobra. It was nice to meet you, Samantha. Nice to meet you, Samantha. Dittany. Thank you. No ale musimy się uczyć eliksirów, no jaskółkę przede wszystkim musimy się zapytać, jak się robi. Evertonowi mamy się przyzwyczaić, a ja tylko Liverpool. Co tak przy tym Weisslu kukosz? Czekaj, kukaj na to.
Jurem w tu się zesrał. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? Się zżygają. I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. Ogólnie filmy Harry Potter wrzuciły nasze czasy zdjęcia jej. No dokładnie. To rzeczywiście, no. Przeżyłeś straszną przygodę. I'm glad to be here. Nie mogę się zaczekać zajęć. Good. Glad to hear it. Truly Ale te włosy są tak źle zrobione i twarze trochę... Dobrze, cieszę się, Fredka. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. Nie będziecie źli, że jak pozwiedzamy trochę tą lokację. Ale jest reakcja, czekaj. O, w szachy. I te szachy same, znikają, ale grają same. Patrzcie, fajnie. Mamy młodocianego prankstera z tego co goda. No ja. O. To jest Beethoven chyba. They really shouldn't allow food and drinks in the common room. Stepped in a puddle of butterbeer the other day. Beczki w pełen rytm, to wtedy się coś otworzy. Ja to będę sznupał. Podoba mi się to. Globus trzeba obrócić. O Jezus, można byłoby się pożygać. Kurde, tu sensa trzeba mieć fez. Że to złota raczej robota, ale towar zniknął kilku godzin, ale mi nie... Czyli nie można ufać tym frajerom, dobra. No będziesz chyba 10. medal, dostaniesz w kłopotnym domu. O, no to fajnie, to pójdziemy. To jest co, to jest zapis, czy co? Świeżynka z pierwszej klasy, ciekawe skąd jesteś. A dobra, to szlamy, już widać, że to jest. Good morning. I trust No you're wiem, ready wiem. for the first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWL. W sumie, a ja wolę jednak sandacze. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Nie mogę z tego Nie mogę to z Brytoli. Pieruna to jest książka kucharska. Moje umy. Pieruna to jest przepis nawodziona. Zbyszek! Dobra, jedziemy dalej, serio. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year.
You would be Ile wise to take full advantage of this exceptional srej rolki poszło. Dokładnie. To jest haziel taśmy to się nazywa. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Że coś się ruszył tam. Seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Revelio. This way. Te rewelie mogliśmy gdzieś tutaj... The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Ja te globusy muszę zaczepiać. A, biegać nie mogę. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Dziocha, a te, ale ja mam na noc. Ciś! Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Po pierwsze stworzone przedłużenie zawija się wyniosłej wieży. Właśnie odblokowane wyzwanie przewodnika, tutaj pojawiają się postępy w wykonaniu wyzwań. Wyzwania przewodnika są jedyną możliwością zdobywania punktów doświadczenia. Okej, oto twój czarodziejski poziom PD. Moc, może zwiększyć moją moc. Przewodnik siedzi twoje postępy w wyzwaniach, wybierz menu wyzwań, które by kontynuować. Wyposażenie. O, ja się będę musiał pouczyć. Jasne. Zebranie pierwszej strony przewodnika obliegło nową kategorię wyzwań. Okej. Aha, dobra. I teraz robimy takiego poranka pod tym awatar. Dokładnie, i koniec przewodnika. Zbierz ten przewodnika po Hogwarcie. Aha, każde wyzwanie o poziomie. Czyli mamy łazić i sznupać. To ja będę... Pozwolicie, że w międzyczasie, pomiędzy live'ami będę łaził i sznupał i będę ulepszał tą postać, tak samo jak w Wieśku. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Revelio. A to co to jest? Aha, to jest to, co mogę dać. Zaklęcie kameleona. O, i jestem wtedy niewidzialny. Git. Ascento momentum, czyli to jest takie spowalnia zarówno obiekty, ok. Zamraża wrogów. Glacius Levioso. No, czyli w lufcie. Transformacja. Przychodzą przedmioty i w inne formy. Do rozwiązywania zagadek. To na pewno zrobimy. Co to jest? Accio, czyli przyciągnięcie. Depuluso. Odpychamy wiele rodzajów obiektów wrogów. Ok. Czekaj, by się uczymy. Descento. Nie zadaje bezpośredniego obrażenia, lecz obiekty wrogowe uderzające w ziemię otrzymają przy tym sporo obrażenia. Flipendo. Odrzuca przedmioty i przeciwników do góry, do tyłu. Dzięki krótkowi czasowi odnowienia doskonale nadaje się do wywoływania, wydłużania żonglerki dzięki możliwości natychmiastowego obracania obiektów. Jezus Maria. Ty mianasz. 5 złotych. Ten akcent mnie dobija jest. Dziękuję Tymek za 5. Dokładnie. Confrigo. Obrażenia. Pocisk dalekiego zasięgu. I podpala, dobra. Diffindo. Przycina obiekty przeciwników z dala, zadając pokaźne obrażenia. Expelliarmus. Wytrąca różdżki broniąc większości wrogów. Na to zadaje obrażenia wszystkim wrogom, nawet jeśli nie trzymają broni. Bombarda. No to jest zadaje duże obrażenia, wywołując przy tym eksplozję. Incendino. To jest to na krótki zasięg, wymaga bliskości. Zaklęcie kameleona to jest zmiana, a Lumos to mamy. Reperio, czyli no naprawia. Virgandium Leviosa, czyli no możemy przenosić przedmioty. Zaklęcie wyczarowujące. Wyczarowuje przedmioty, które zostaną rzucone w pokoju życzeń. Aha, ciekawe to jest. Zaklęcie zmieniające, czyli transmutacja. Okej. Ewasencio sprawia, że przedmioty znikają. I okej. Czyli wszystko to jest do pokoju życzeń, te zielone. Avada Kedavra, zaklęcie niewybaczalne. Natychmiastowo zabija przeciwników. No i rzucił na kogoś to.
Crucio. Sprawia, że większość wrogów zwija się z bólu, trzymając przy tym obrażenia rozłożone w czasie. Ponadto rzuca klątwę na ofiara, a przeklęci przeciwnicy trzymają dodatkowe obrażenia. Imperio. Tymczasowo zmusza wrogów do walki tak, aby byli twoimi kompanami. Ale to jest fajne zaklęcie, słuchajcie. Pro tego, co my mamy podstawowe. Drętwota. Chyba drętwota będzie podstawową. To jest zaklęcie podstawowe, to jest po prostu uderzenie. Revelio to jest ten. Dobra, okej, to już mamy. Okej, dobra. Bombarda i Differento. A ja bym bardziej dał Drentfota, ale zobaczymy, będziemy kombinować. Time to waste. You've classes to attend. Kurde, ta się gibie, no dziołcha gibni się. Chyba tego teraz nie otworzę, co? Dobra, potem to zrobimy. Ale to jest zagadka. Koń. Aha, i tutaj mamy, patrzcie. Rozwiązujemy zagadkę. Nie? Czy to, ale czekaj, to teraz robić, czy nie? Proszę mi powiedzieć. Teraz robić, no dobra. Czekajcie. 1 pająk, 13 i to jest zagadka. 21. Cholera wie, czekajcie, a tutaj... Ale to jeszcze jeden powinien być taki. Tu jest. No nie mogę zrobić, bo tu jest ta Weasley, więc nie zrobimy. Potem zrobię. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. A, czyli szybka podróż. Inside contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. A, no klasyk. Wow, kowar jest podzielony na dwie główne obszary. Po lewej stronie mapy znajdują się kwatery mieszkalne uczniów i nauczycieli, a także pokój wspólny domów, wielka sala. Wybierz region Wielkich Schodów. O Jezu, ale ja tu będę łaził. Nie, ja tu będę po off-stream będę łaził i... Łatwo się zgubić. No właśnie widzę. Ale to ja się nie... Izba pamięci. Dobra, już wiem jak. Okej, dobra. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Ja musiałem zagadki rozwiązywać, ej. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. No. Dobra, idziemy za tą Weasley. Kurde, ja bym nie chciał łazić za nim, tylko wziąć posznupać. Happening here. It's the heart of the hive. Our
King's Cross Station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who To co, idziemy na Aurora, czy co? Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Hehe, kotek. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in To jest promocja alkoholu. Świetna szkoła. Polecam. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to give additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. Kupiłeś w Japonii? My Super. suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping... Speak of the devil, Professor Fig Speak of the devil, to jest o wilku mowa. must have been burning. Ciekawe. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Jest harłakiem. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Jeruna, ja rozumiem, że jest wprowadzenie, ale kurde, jak to się dłuży. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date. On będziesz mnie śledziła, ty pierunie. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before Ciepnie wodą raz, a porządnie to się zawsze. Dokładnie, słuchaj. about exploring ruins. Yes, sir. But I didn't tell her anything else about her travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be... Dobra, ale to już żeś klachą nam, hopie. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges... Jadowej, puszczaj mnie, hopie. You have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and... Tak, wszyscy są super. Speaking of guides,
And so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field? No, dawaj. Unfold it and have a look. To mam otworzyć mapę, czy co? Ten symbol przedstawia główne misje. Przechodzenie głównej misji, rozumie fabułę, blokuje na funkcję w NPD, ok. Niektóre misje są blokowane ze względu na wymagane zaklęć lub poziomów. W takich przypadkach musi mieć wymagany poziom lub niezbędne zaklęcia, aby aktywować misję. Oj, przepraszam. To gdzie idziemy? Idziemy do Accio, żeby się nauczyć, czy Leviosa? Idziemy w pręd Dreadfota powiedział, a potem o wodę i porzuć w lesie. Dokładnie. O, najlepiej. Dreadfota, żeby była świadoma, co się z nim dzieje. Jaki to jest straszne, przepraszam. Czekajcie, najbliżej to by było Leviosa, żeby ją ciepnąć bez okna. The map is enchanted to help you find your way. No. Kurde, nie można skipnąć tych. Quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. Dobra, za tydzień nie będzie takiego. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have No właśnie nie dziwię, że to wkurza. mysterious locket. Bardziej krótnie trzyma przeświadomość. More than your owls may hear the magic you are able to master within these walls. Ja już tu Biro wiem, jakąś ty byś drogą obrał, nie? O, i koniec. Kończy misje główne. Ale ją to wrzuci, bo ja chcę iść. I've always said that travel broadens the mind. Zrobię misje poboczne. Jasne, pieczek, a zmień mapę, na jaką mogę zmienić? Nie mogę. Licznik musi żyć, prawda? Potem po płotku. Aha, bo tutaj, dobra, czekajcie. Ja chcę iść do... Nie, chcę iść do... do wieży Ravenclaw, bo tam mieliśmy tą zagadkę. Zrobiłem tą zagadkę i tyle. A, i Wiesiek będzie w niedzielę. Nie chcesz, następny live będzie w niedzielę. Dobra. I tu jest ta zagadka, nie? Teraz może tą zagadkę. Spider i wunsz. Czemu to się nie otwiera? Chyba matematyka potrzebna, no, ale ja nie wiem, co te symbole znaczą. Aha, że może suma tego. No ale co? To było co? 21? To jest 13. Ile ich jest? No bo to jest 1. Ja nie wiem, jakbym jeszcze odczytał, co symbole znaczą.
A ile jest symboli? 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jest 10 symboli. No to tu będzie za dużo. Bo że to jest minus, że góra jest plus, minus to daje to. No ale to i tak ja to nic nie zrobię. Chyba, że są jakieś inne. Nie, to są jakieś 3. To 100. Przyjrzyj symbole, jakie są tu, bo pająka masz 2 razy. Jak pająka mam 2 razy? Co ty to robisz? A, już rozumiem. 1, 2, 3, 4, 5. Czekajcie. 4. 1, 2, 3, 4, 5. A jakie mamy tu symbole? 1, 2. Nie, wszystkie, bo to jest 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No nie, to jest. Ale pająk jest 2 razy? No niby ja. Chyba, że to jest jeszcze więcej, to trzeba. Wiem, że raz na drzwiach, raz na znajdźce. Może są jeszcze inne, czekajcie. Są jeszcze inne. Wróć tam. Zbroja się ruszyła na 3. znaku. Co ty gadasz? Zbroja się ruszyła dlatego, bo mu groziłem, że go ciul na tym. No to czekaj. Nie rusza się. Jak mu zacząłem grozić, to się ruszyło. Lumos. Jednak od ataku. No tak. Ja myślę, że ty znasz odpowiedź na to. O, czekaj, posznupię jeszcze. Posznupiemy. Tu nic nie ma. Nie, tu też nie będzie. No właśnie, niżej, no też myślę, że niżej, bo tu nic nie ma. Dostał! Przepraszam. Ale mu ten fest tam leci, nie? On by zaraz miał kejznyć. Tu jest zagadka. Lumos. A, patrzcie. Nie, to Lumos. Lumos. No i czekajcie. Lumos, właśnie, Lumos działa. No i co ja mam z tym zrobić teraz?
A to już działa? Już nie muszę nic zrobić, czy... Jest! Aha, o, świetlika do obrazowe, dzięki. Ciekawe, fajne, fajne. Revelio. Jej! Mamy stronę przewodnika w Hogwarcie. Fajnie. Ale to dalej nie jest otwarte. Bo inna zagadka. Revelio. Chyba tego nie zrobimy. Dobra. Brać to. Idziemy po... Ja sobie to posznupał w ogóle. A, patrz. Tam jest jeszcze. A, patrzcie, mamy kolejny ten. No i... Aha. Na dole jest ten wąż. I mam szukać albo tego, albo takiego węża dziwnego. Zostaw na razie. No dobra, ja chciałem sobie fajnie posznupać. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Dobra, idę, czekajcie. A, bez pracowni wróżbiarstwa to nie mam sobie rady. Dobra, spokoj, dziękuję. Revelio. Ale ja tu będę sznupał. Mamy krzynię. O, tu coś jest. Ale ruby. My father said he used to hide his schoolwork. Bordowe rękawice do Quidditcha zostałem, patrzcie. Nie gruby, tylko puszysty, dokładnie. Ruby. Nie ruby, no puszysty, ja. A, dobra. No rzeczywiście. Off on another adventure, are we? I nazywa się Maniek. A, bo to jest do Quidditcha tutaj te piłki. Dobra, idziemy do proszku Fiu. Wyposażenie w ogóle. Damy. Jeszcze zobaczmy, co tu jest. Zmienić wygląd mamy. Te okulary w naszych oczu.
Masy, dokładnie. Nie, no takich nie damy, nie. Kaszkiet możemy brać, ale nie będę dawał mu kaszkietu, ni... Odzienie. Nie, szpetnie wygląda. Jeszcze lepiej, dokładnie, smocze oczy, dokładnie jak u Wiedźmina. Nie, tu chyba zostawimy. Jeszcze zobaczymy inwentarz, jak to wszystko wygląda. Na razie nic nie mamy, ale patrzcie, kolekcje. Felix Felicis. Aha, to mogę jeszcze... A, no bo eliksiry mogę robić. Co tu mamy? Wyzwania. A, eksplorować. Dobra. Tu coś mamy. Tu mamy jeden. Coś nam się... O, to. Okej, dobra. Dobra, mapa. Tak mapa wygląda. Mistie. Daj te bryle kocie i kaszkiet na ekstra. Dobra, to domy. A jeszcze sobie zobaczę takie te. To domy ten. Domy, tak. I co jeszcze? Bryle kocie i kaszkiet na ekstensywnego krukona. Dobra. Jak on wygląda, jasne. Jeszcze, ale jestem umy... O! Jak debil, normalnie. Jaka jest coś na łeb? Tu jest coś na łeb. Dobra. Postawimy, jedziemy. No beka. Dobra. Moi drodzy, na tym dzisiaj zakończymy. Jak on wygląda. Na tym zakończymy dzisiejszy szpil. Dziękuję wam bardzo, że byliście. Mam nadzieję, że wam się seria podoba. Oczywiście na YouTube zachęcam do szłapy w górę, subskrypcji i komentarza pod tym filmem. Jeżeli chcecie jakieś uwagi, coś chcecie fajnego tutaj, to zapraszam serdecznie. Tymczasem ja się będę już z wami żegnał. Tylko jak się wychodzi z tej gry? W ustawienia, nie? Tak, wyjdź z gry. Zapisz grę. Zapiszemy. Więc dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do następnego.